Saroda ang aki, si Kulukoy. Inida ang si Kulukoy, sinugoda kan sa iyang ina. Na koonon so sinubli na kaldero kan sa iyang ninong. Taaso ninong gayo dahaling Saudi Arabia. Baka lamang 2 taon na so talyasi. Baka da makauli na. Kaya sabi kang ina ni Kulukoy, Nonoy Kulukoy, nag-abot na si ninong mo haling Saudi. Pwede kang magbisita duman. Kuonon mo naman padago so sinubli ni ninong mong talyasi. 2 taon na. 2 taon na. Kung nakakalakaw sana ang talyasi na ito, malakaw na ito pauli sa to. Ngunyan, ang Kulukoy, to na, toyatoy na, paduman ang kininong niya. Kokoono na, babawion na so sinubling talyasi ni ninong niya. Ang ninong niya, si Paikulas. Pag abot naman ni Kulukoy sa harong ni Paikulas, sabi da, Ninong, marahin na hapon po. Ninong, pabisa po ako. Nagbisa si Kulukoy. Sabi da ni ninong niyang Kulas, Kulukoy, ika na pala niyan, dakulaong ka na baga. Kan ultimo takang nahiling, sipunong ka. Ngunyan, soltero ka na baga dakulaong ka na. Maputiong ka na pati. Dati kunyang ka, garo kang lubot kang talyasi. Sabi na ni Kulukoy, iyo po unong, 2 taong kamang kaya nag-abroad. Siyempre, pagbalik mo, dakula na ako. Sabi man ni Paikulas, nga ni dakulaong ka na, nag-i-eskwela ka? Sabi ni Kulukoy, iyo po unong, college na po ako. Yeah, college na. Sabi ni Paikulas, iyo college ka na? Anong bigukuha mo? Kaldero po unong. So kaldero tabi idong na sinubli mo kinanay 2 taon na daa. Tabi idong antuyo ko diding ko unon. So kaldero. 2 taon na bagay ito sa emo nung sukaldero. Ano sa emo naan? Di man tabi yan, piga pa na piga pa subli man sana. Thank you so much kay Jovi Carlo Dugayo sa pagpadala ng istorya sa Facebook. Pagiramdam ini po istorya sa nakatang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?